Assalamu alaikum, le tasi la leo linu, undjia utulwa hazi ndziani za urekebesha omshana waho omsiri wa unu wa Nanika. Ikao ngarizienshio ndo omsiri dju wa Nanika ikao watria hazi ndziani za ufanya namna waparise mshana, hau ndo zisaidia hizi haja. Kunana zintiti. Oliho kana unu msiri wa ndziani, sha wadjibu no wadji djamadi zo ziparahanie harumwa msiri. Naam, président, ngari mwana ni hazi ya inu ya msihiri. Mashallah. Awo msihiri kota kana mshana, leo ndapvo wandzo. Ani. Awo unu mshana wa pia hau nusu ya. Mshana pia wa balaza ndrongoo zontsi pia. Ndrongoo zontsi pia. Badu yela. Badu yela. Ye, Monsieur le Président, ye sirikali yaho nge saidiao ezi hazi zinu hau zinu shida za ho msihiri? Zinu shida za ho msihiri, sha ngarombo Mungu rizisaidie. Harumwa ndrongoo mada zinu zindrongoo muhimu. Harumwa kao, gawo ya hayo, na mana zinu pia za hunu mrani. Au tsahari zi tsemvu. Emendeleo ya ntsi pia. Handani ndo tsoka pvanu mndru yasimbuhe. Yasimbuhe ede ya mwando. Ngarombo Mungu rizisaidie tsena ha nvu ha mali. Inshallah. Inshallah. Ok, marahaba. Na mze wa msihiri. Tsurongoa mbapvi? Naam. Ewa, nde kesi hao. Bena kishki. Sha bahi katsi pvanu. Kishki katsi pvanu, aro.